Motlogolo, a fa o kwele ka taba tša Mrs. SA. Gape o mongwe wa di-contestants ba re leina la ge ke Chidima. Yeah, so? O re beng o re nwa so? O ka re tsere yanena. Wena maleme bothata ba go gore o le pension one. You belong in a Mesozoic era. Wena tlogo ya go itletse ka di-technical error. Gape it's obvious gore sengwanyana sela ke le Nigerian. She's not South African, nne. Not South African. O home affairs when? Ntwe ba iloile. What South African surname is Adikina. Bana nkagai. Kangaroo. Malome, but this girl was born and raised here. Bothata ke eng a botse? Bothata ke eng? Ga botse wena Motlogolo o badile. Le sepaese sa 6 guns se ka se go lokiša. Ba tlo swanela go tšhela 10 more guns. Ei, tola go fafata ke re bothata ke eng? Ga botse wena o sa le ngwana kudu, o ka se kwešiše nne. O sa nkga matutu. Tsa mo nyaka di-cryano ka kwa o thala maboto. O tlogele dilo tše batho ba bagolo. You are a hater, malome. You are a hater because ngwana ba batho botse. Yo modimo wa ka. This is premium glazing. A botse wena o ba take di-PTSD tša apartheid. Stop being a simp, Motlogolo. Times have changed, malome. Get over it. E thoma ka mokgono. Next thing re tla ba re na le President Adipopo. I'm sure idea ya gago o tšo ke topela kwa team. Malome, there are many ways of becoming South African. Ways you wouldn't even recognize if they were engraved on the lenses of your glasses. Hey mona, kere she's not South African. Hey, kere she's South African. When you are a traitor. And when you are xenophobic. Ya, ne. Ke tsebile go tlo mfosha ka the Z word. Xenophobia ga e spediwe ka Z. Oh, I'm xenophobic ebile ke stupid. Hai, go lokile ge. Malome, o apile na? Ya, ke di papatile le ho. I am man. And then, what the hell is this? Since wena o le fan ya ma Nigeria, mamotla, o tlo ja fufu, egusi, and okra soup. Nna ke tla ijela pap and flakes like a true South African. Bon appetit. Hey banna, o sa le mo wo dilo tša Miss SA. Gape it's not that deep. I beg, nephew, no di shy. Top your heritage. But malome, I was just saying we need to be considered. Oh, go away. Why you still de-explain? You go de-explain tire. Malome. Tomorrow re tla go nyakela space sa saloon kwa Sunnyside. Gore o kgone go operate. Metlholo. Malome, go diega lang bjalo mo? Go diega lang kae? Wa ke epere dikobo tša ma Nigeria mo fotong yaka. Oh, o ra snepe se. A ke re wena o cheerleader ya ma Nigeria. So you might as well look the part. But I am an African giant. But na se na le Nigeria. Hey, careful there, Motlogolo. O ka re you're bordering on xenophobia. Gape mo o ka re ke bolelele le boto. A fa dithapo di connectile ka mothogo. Gape mo o ka re mabjoko a thakane le diphinya mo. Hey, ha ona mekgwa man. Tja 700 trillion naira shio e thekela mekgwa. Man. Where you go? No forget your money, yo. Shayo. Bjalo ke eng tje? Wara igwe, the Olympics di on. Since when Olympic me am a Jollof gang, Emina go tla support Nigeria. Naki ka mo Senten, wena dula ka mo Banana Island. Okay, that's enough. I'm tired of your shenanigans. I'm up to here with you. Wa ka wa nkwa itshela. Wa phagama. Ya ke a phagama. Ga ne ngwana nyane o promise tšeng. Wa tseba ke ke tla go phara ntwa go promise tšeng yona. O tla o enjoy ka di hele. O tla ndia o le vertically challenged. O reng? Wena mfana. Mfana. Wena mfana. Mamutla. Dilo go bontsha why di mpete ba bana ka ntle. Wait. Yo, my esophagus. Hey. Yo. Wa botsere lwela. Vela, why? Ntwe ka bo stupid. What's your king? Whether when you know Kikili South African or not, that shouldn't give us an excuse ya o re pjatagantsha. O pele go molena ka Motlogolo. Le nna ke nagana re ile ka tla kudunyana. Ga botse, e be ke le ka go shireletša legae laka. Go bolela nnete malome le nna ke a kwešiša. And I shouldn't have invalidated your grievances. From now on, re sa kwane, a re stick to polelo. Re avoid a smackdown, wabo. Ke la ka leo Motlogolo. Hey mara we kwele jokes le melaka. Ke ne ke le go roba tša ka mankweng. O tagilwe.